Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Punika. Saya dari Prodi Keperawatan Pangkat Pinang tingkat 1. Di sini saya akan memberikan prosedur pada latihan nafas dalam dan batuk efektif. Selamat pagi Bu. Pagi. Nah, perkenalkan, nama saya Punika. Saya yang dinas di pagi ini Bu. Bisakah Ibu perkenalkan diri? Nama Ibu siapa? Esti. Dan tahun berapa Bu Ibu lahir? Oke. Saya mau nanya dulu ya Bu, keadaan Ibu bagaimana? Apakah batuk dan sesaknya udah mendingan? Masih Bu, masih batuk, masih sesak. Udah minum banyak belum Bu? Udah, kan sudah dianjurkan minum yang banyak. Oke. Di sini saya akan melakukan nafas dalam dan batuk efektif. Yang dimana di sini itu bertujuan untuk mengeluarkan dahak agar saluran pernapasan itu lebih lancar dan segar ya Bu. Oke, di sini saya hanya memerlukan waktu 10 menit dan saya akan mengubah posisi Ibu ya. Mohon maaf ya Bu. Sabar dulu. Oke, udah mendingan Bu? Udah. Oke, di sini saya akan praktekkan ya Bu. Di sini ada 3 langkah. Yang pertama itu, langkah pertama itu ambilkan nafas dari hidung dan keluarkan dari mulut kayak besiul ya Bu. Oke, kita praktek dulu ya Bu. Tangannya taruh di abdomen Bu, kayak gini. Saya praktek dulu dan ambil nafas dari hidung. Saya praktek dulu ya Bu, Ibu lihat saya dulu. Lakukan 3 kali. Dan tahap kedua itu ambilkan nafas dari hidung dan tahan Bu dalam 3 detik, hanya 3 detik ya Bu. Nanti Ibu tolong hitung ya Bu, 3 detik. Oke Bu, bisa dilakukan? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kayak gitu. Yang ketiga itu kayak gini Bu, ambil nafas dari hidung dan nanti Ibu lakukan kayak mengeluarkan dahak kayak bunyi. Kayak gitu. Oke, kita lakukan Bu. Ibu bisa lihat saya dulu. Karena itu misalnya kita lakukan itu 3 kali. Yang pertama itu di sini Bu agar meluar, dan kedua ini nanti dia dahaknya itu akan keluar yang ketiganya. Kayak gitu. Oke, bisa Ibu lakukan. Nanti saya coba keluar dari mulut. Oke, lagi Bu. Oke, lanjut Bu. Oke, dan yang tahap kedua Bu, yang tahan 3 detik. 1, 2, 3. Oke, udah bagaimana Bu? Udah ada dahak-dahaknya belum? Udah. Oke, yang kita lakukan untuk mengeluarkan dahak ya. Kayak gitu ya Bu. Oke, selanjutnya kita akan coba. Oke, udah ada Bu dahaknya? Udah. Mau nggak? Oh, kita pakai sputum steril. Oke, Ibu minum dulu ya. Kalau Ibu lakukan ini terus dan secara rutin, nanti dahaknya akan keluar Bu. Nanti Ibu lebih segar kayak gitu. Oke, terima kasih Bu. Mohon maaf jika ada kata-kata saya yang salah. Itulah yang dapat saya sampaikan tentang prosedur latihan nafas dalam dan batuk efektif. Jika ada salah, saya mohon maaf. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.